Thank you. mapiya di tano pakabonosan. O kon i kagiya miyakabonos tano a mayor aya, na domadn rkano. Ba giyoto ko na mirkano a giyangkaya kalilimod. Na pangnin ko Allahu Ta'ala a pd kami. Na pd ko na mirkano a di isa a mao a da ko wata na isa, isa on na kasi kami. Aya karatiyaya na giyangkoto a kibaba iyan a isa ko na iyan na mayor tangka ba iyan na iyan tangka. Sirotan ko a kiyama ago giyangkaya a babaya mayor. Giyangkaya a Sarip, na pd ko na mirkano, angkanan a makadar pa Sarip, pamilya Sarip, a isa a mao, na pd on a pati kami, sa giyangkaya pamilya Pasa. Giyangkaya a kapdaro ko sa onaan a pd on a pati kami, na sakn, na aya kataw iyan on, na kna a ba pambagdaya, kna ba a kapangari. Pd ko na mirkano, na kagiya na ola. Opama mo, kada tarikit sa kaya na, patay mandara, o patakuran ko na, na pd ko na, di makita di tala, sa kaya, di tala, di tala, sama. Pd ko na, kaya, sa onaan akn, na giyangkaya a mabot iyan dato, na kagiya minalmbaan kaya, a giyangkaya, a giyangkaya manga pagari niyan. Na giyangkaya, isa i kabita, na somapo iyan dato, na isa tanan, ikatlo a mao sangkaya bali, na giyoto i kaptero ako sa onaan angkaya di kami. Kagiya makadapa a solotan a sabay-sabay a sakbay, kono siran sangkaya na makanokan, na go so pito a mao. Na go giyangkaya 1100, na giyangkoto a si karoma niyan, na kagiya kasi, kali sa bali, ago giyangkaya langon a pagari niyan. Kagiya imanto, na miyapakasagad ako tano a giyangkanan, ranon, na gogoto o manga tariki, ito na, a pagkasagad o langon a Muslim, sangkaya Ranaw, na pd ko a magiya kami. Aya kapadiya mi, sangkaya miyakatay lima a bangsa mi, na adn a matao, na adn a matao. O, sabap, kailangan ko bisa ko kaya ano, sa dowa kataw a magari a makapangaroma a pd, na giyangkaya magari mambo a manga wata ami, a pito a maro, go giyangkaya sapoloan, na go giyangkaya 1100, na aya mala. Na giyangkaya so miran. A giyangkaya oras, na katawan akn. Matay kami. Ada ko ran sa gino niyan a mipapakasad na kna kaya oras. Aya sarap iyan. Na mapanood ko langon a pd ko bangsa. Kagiya giyangkaya sa Ranaw. Si Soyang, karoma. Na karoma niyan. Angkoto a saya na biyano, sako, sangkaya Ranaw, na pd ko na mirkano, a pd iyan makadowa angkaya a karoma a manga bai. Giyanan i sabap a imanto na aya o kapapayag iyan sangkaya Dalmabayang, na go giyangkaya mala a bai o kapapayag iyan a sangkaya Dalmabarangkaw, a ikapat a miyapayag iyan sangkaya mala a bai. Sa, giyoto na. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.